Lento iphathiswe sitakwe ngabantu batyaza insango batyaza drugs ungayi ngobukwaya uyoyivuthi indlela kodwa Nkosi yamabela ngene emazwini kodwa Nkosi yamabela cha into endiyithandayo inye kuwe ngithanda lento uba awuyakazile uba unawuyilizela ke utawuthandwa ndini kodwa Nkosi yamabela uhleli unjalo manje kodwa Nkosi yamabela uthi ke ngondizowunika umngane zibe mbili wena yakwazi mosikwami uphinde uyothatha enye kaloku umakhulu mdala ngoku umakhulu yewa ngeke lempiva seyisebusuku ubaba notata bathethi bathule bathe ngifuna ukuthi ke bantwana bami nihlale kule ndawo ehleli nibe bahle nizeke niphangele qala kuyaphangela wawugqiba umuntu azeke abe nomfazi wenze into bangabeni umakhulu anganzithi ngoba nyayazi bangalapho niphuma ngayo umuntu alayite namhlanje alayite ngomsomnye seyiyeke yonke lokho maninikeze nimeni njalo bona bantu obawo insikazi zamakhaya oma imiqolo yendlu kaThixo abantu abatsha indwendwe zethu intombi intyatyambo zelizwi kaThixo abantwana abancinci abangakwazi uzithetha unquba kaThixo ovumileyo sangena namali mna ke bomzawumele icala lakho lidlulise owam noxa wakho omama bathethile na anukuva kuthiwa umfana kulaa ncwadi ibomvu yasecaweni obomvu uyakuqaqambisa ngantoni ngokuzigcina bantwana nizinxeme kwiinto zelihlabathi elihlabathi lihlatyele ndiyayicela leyo so namkelekile ke ngoku nomrhumo siwenzile nobumncinci ninikwe namhlanje intyatho ezintsha ngokuze nizivase ngale sepa sifahlele enkosi bethu nathi ningaculanga omama nje kusesembambelele umbuliso kamama kongamaxesha ngoba amaxesha nokangowethu eyona nto endiyimelayo apha ndinovuyo olukhulu inde nje inde ndonwabile kwabekho lula ecanda amathafa kodwa singekho uThixo wabagcina wakhusela baphinda babuya ndifuna ukuthi indlela niyithathile zanithu nazibona into yoba
ngoku ingqondo zenu ziyaqika imele into yoba ninyukele ibakale lingentla zange utsho uba iviwe ambokoluka zasikuthume mntanam zange uthunywe ndiqinisekile nawe ahlume kokwenu nini enatshoyo nathi sifuna mizo nini enathi sifuna ukuya kodata ningabahlekiswa tata nihloniphe indawo yotata ningahlekisi ngotata nenza izinto otata bangazenziyo igama lotata lelona gama elibalulekileyo ngoba otata zintsika zamakhaya zintloko zamakhaya ziiprotector zamakhaya ningashini sivulela iminyango niyojayiva ngobusuku ukuthi nasisheke singakhuselekanga ngezinto zeniyazi into yoba nizintsika nizingabakhuseli bamakhaya uthi xa uphuma noba uzawuphuma uthi oledi ndicela uvale kwenzela uba nikhuseleke ngaphakathi uphinde ubuye unkqonkqoze ngela xesha beningamakhwenkwe bekudla wothwa xa wenze kakuhle kuthiwe wenze njengendoda into ethetha ukuthi abantu abangootata ngabantu abenza kakuhle apha ebomini ayingobantu abenza into ezingalunganga ngokwendalo yabo masiyeke kasathana nemimoya emdaka enkqonkqoza ingene ngaphakathi benza into ezingalunganga ndinithembile ke ndinithembile anizosiphoxa enkosi nithenge ikawusi bantwana bam isigolide nesilivere asinayo kodwa endinika yona kusentliziyweni ndifuna ukubaleka nam njengethunzi andikholwa uba ngumama olibhetyebhetye ndifuna mntanam womelele wazi umakhulu wakho akho nto ndijabulisa njengokokuba uyazazi uba wokhuliselwe nkonzo le nto ifika ithapha kum ndikubona uba le ndlela usayibambile endithembayo ukuthi sokuphinde ujike ndilapha namhlanje uyandazi ndingumntu okonqenayo uhamba kodwa ndithe eli isuku ngeke lindiphose olele tata kwicala lamazwi thanda into entle le ndiyibonayo intle into kayintle masana wam mamzama kanandi esandleni kodwa nathi njisepha makhulu